Alla bamen. Astija minix b'saħħti bizzejiet. Najdlek noħod, najdlek kapaċi noħod għallum. Balla. Għaw momenti fej ħat idħol għalija, għaw momenti fej. Għanda bżon għalla fucking combo ta' dolori. Alla men ma nistax niqaf niħħili għaw d-dima asħaq il-xarġ li naħli. Rosa, ejja. Ħajja ħarġet is-sikkina raġet. Bombard. Easy. Waqqajtila. Stan. Baqtilta! Yeah! Cutscene! There was still hope. We will meet again here above the ruin of the fallen empire. Illa baħi absolver sirt. Illa. I knew you would come back, most prospects don't. But you felt different. You are much more resilient, you carry the light. Look, you will wear it with pride and honor. Oh, you! Lala. Tal-ostja hi. Sirt absolver. Ej bizet tolver. Go. Lala. Fl-axħar. Ej bizet tolver. ħajġri jissa. Tiġi ebżo 35. Nasek, you are now an absolver. Absolver cloak unlocked. Tani sikkina u koll is-sikkina taħħa. Tal-ostja, insomma, dak probably kien l-ewwel episode. Probably. Issa ġust dod namel PvP unajkek. Għandi titlu ta' Absolver so saw jibżaw minni daw għalla scrub. Peace.